Inaresto kan Caramoan Municipal Police Station ang sarong 60 anyos na lolo makalihis na magkausanin alarma sa saindang mga kabarangay sa barangay Panigman Caramoan Camarines Sur an iwal lindang mag-live-in partner. Mag-aalas 8 nin aga kan nakaaging Martes. Binisto ang suspect na si alias Roming para sira, asin aninambahan ka ininintaga na si alias Esang, 47 anyos, waitress. Sigun kay Police Corporal Raymond Guerra, ang Deputy Chief of Police kan Caramoan MPS, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa indakan impormasyon. Sa ginibong pagberipikar, naparungan panin-arak ang sospek ka nagresponding kapulisan. Selos ang pigtutubudang kausakan nangyaring pang-aamba nin taga kan sospek. Kaya mag-dispatch ng tropa, inabutan pa po ito na igwa paninggit na kumusyon, pero nagsisimbagan sumag live-in partner. Inambahan niya, natatagaon, pero tinakot lang, natatagaon, kasi habang niya palaugon sa trabaho, ini kalibin live-in partner niya. Daiman na sinapong lugad ang live-in partner kan biktima. Alagad pagirumdom kan otoridad, ibitaran ang pakikipagdiskusyon urog na kuna sa impluensya panin-ara. Asini agila sa nasamaray na urulay an anuman na dahi pagkakasinabutan. Normal po baga ma'am sa magkarelasyon na dahil po maiiwasan magkaigwaning date na puro problema, siguro ang maray, paghurunan, dahil pagagihon sa init ng payo, paghurunan. Pag ang saro, nakainom may nitong payo, ang babae, hindi mo na magpara pa, tinagahan sa kasabihan. Pasensya ang kaipuhan nilang magsaro. Tama sakit po pag pakulong kita, iba po ng corresponding punishment po yan, penalty, makukulong po kita. O sa dit na problema, nakadiskwido kita, tas lalong pinadakula ta po yung problema. Ano po? Sa presente, nakaluwas na sa kulungan ng sospek makalihis ang 12 oras na pagkakakulong. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.